Aji to kiman ami la viewers khan aro kiman family members khan apni khan karne ekdom important. Bishi manu ami nisna gastric bimar hoi kena thaka khan bishi thakibo. Ami bi bishi din gastric bimar hoi kena jaga jaga te jaise, dawai khan khaise, aro biji khan marise, kisim kurise, hoile bi naharai. Etu pata ekta ase, etu laga, etu pata loi kena sokai kena khaile bi hobo. Aro etu pata loi kena, etu pata tu boil kuribo lage. Etu la pani boil kuri kena morning evening, morning evening khaile tu etu pra bhal hoi ja manu khan bi bishi ase. Dimapur la moi la didi la mota bi, tai bi gastric etu kochu khai kena, especially ama khan etu gastric hua tu, etu kha loa pra, etu gastric tu kha loa pra uthi de. Tenga khabo, aro tita khan khabo, nohole pas tenga khan nisna khabo, akhuni khan nisna khabo, nohole tu etia aphan sabji khan ki ki hoile bi na, etu kha loa pra gastric te enaka olai. Aro gastric tu ini nam te bishi dangor nohoi kena ini gastric morning te gastric olai ase koi kena suru kura khan tu eku nohole bi bishi over hoi ja khan tu etu bichi mare. Bichi marile he etu bichi la cross tu charta thake aro atta thake. Etu cross loile etu gastric tu aram hoi jai. Hoile bi ena khotom hua pasor te aro etu gastric tu aro ulabole shuru hoi. Etu gastric ula tu kineka olai hoile tu moi la hisab te kunba khan najana khan bishi ase. Gastric ola tu kineka olai koile tu etu over hoi jaise koile tu etu pain kuribo de. Etu khan pain kuribo aro migraine half side na etu jaga bikhabo, etu half pra etu bikhabo, aro etu khan nerve khan ekdom nerve khan bikhabo, aro etu jaga bikhabo eneka na, aro etu chest khan bikhabo, aro apni eni pain hoi thakibo, eneka khan hili thakibo, aro massage kuribi eneka na, massage kurile aram pabo eneka. Aro ketia over gastric hoi jaise koile tu din bia hobole thakile bi etu half side te migraine koi ama khan. Etu tu gastric over hole tu migraine tu uthi jai de. Etu pra half side aji tu bikhabo aro kali tu etu side te bikhabo. Etu migraine tu gastric over hole tu migraine te bi uthi jai. Eneka ase. Aro apni ke chuku la problem bi hobo. Gastric over hoi jale tu. Aro gastric laga tu kisim bimar thori de alag alag. Aro etu pet te bishi kamuri kena bi bikhabo. Etu jaga te bishi kamuri kena bikhabo. Eneka ase. Aro kunba tu gastric bishi olai le tu ulti olai. Aro etu jaga koi kena etu jaga te chal olai. Eneka bi bishi ase. Hoile bi over hoi ja khan tu gastric tu bishi over hoi ja khan tu etu nerve khan etu jaga pain kuribo, etu jaga bikhabo, etu jaga bikhabo, eneka hoi jai. Etu pra aji etu apni Google te bi ekbar search kuri sabi. Etu pra moi bi najani kena thaka ase. Pratna kura khan pra aro moi bi bishi research kurise. Etu ki ase na koi kena kura time te hosa bi etu pata tu etu gastric nimite bishi bhal ase. Aro etu tu moi la ma pra poila tu ani kena yate bi sob la jaga te ase de. Moi jaga te jai kena etu ase koina dekhabo. To apni khan tu kunba khan tu khai thaka khan tu comments bi kuribi. Khai thaka khan tu etu bhal hoise, bhal hua nai. Aro aji first time dikhi ase. Aman poila pra jani thakise, etu apni khan etu comments tu kuribi. Etu pra aji tu moi ekla pra nohoi kena, moi nisna dukh pai kena thaka khan, etu gastric bimar hoi kena bishi dukh pai kena thaka khan, etu moi la experience moi pra jani thaka apni khan ke share kuri dibo, aro apni khan ke bi dekhai dibo, aro apni khan tu kuribi koi kena aji tu moi etu jabole kuri ase, chokra moi jun jabole kuri ase, bike loi kena jabo, etia tel khan bi halibo, jabo, aro etu jai kena pata khan etu ase de koi kena dekhabo, aro etu lobo, loi kena moi jun ahibo. Aha toh aro kineka khabo lage, ki kuribo lage, etu khan bi pura apni khan dekhabo, etu skip nokuri kena apni khan sai dibi. Aro sa ekla nohoi kena eneka moi nisna dukh pai kena gastric bimar hoi kena jaga jaga te bishi thakibo, apni khan para tak etu video tu share kuri dibi, phelai dibi. Phelai dile toh manu khan dukh pai thaka khan bi etu pata khan pai kena, etu pata moi ki kure etu kuri kena tai khan bi khai kena tai khan la gastric bi harabole karne etu pura apni khan ke request kuri ase, video tu para tak share kuri dibi na, last tak sai dibi. Etia na, moi jun toh pungchi kena ase de. Toh, moi jun etu jaga te pa nai koile bi, aman bosti la te Yaling na, etu Yaling pungchibo de. Hoile bi apni khan ke etu jaga te thik koi dibo de, etu pata ase na koi dibo de. Etu pata tu na, bishi jaga te napabo. Kunba kunba jaga te pabo. Etu pata tu touch me not ase. Etu, this one. Etu ase de, etu bishi pabo lage, etu ase. Gastric la dawai. Etu senga wala aha ase, moi jun etu tu bishi pai. Etu moi jun bisari ase de. Etu touch me not tu ama khan pu hoi koi. Etu dhurile tai muri jai. Sob manu jani thakibo, etu hisabe etu eman bhal nai. Etu bisaribole bera ase moi jun. Etu tu dhuribo, muri jabo tai. Ai, nohoi niki? Kile mura nai? Murise tai. Murise. Thik ase? Etu tu eman bhal nai. Moi jun olop jaga te jai kena bisaribo lagibo. Etu ase. Etu tu. Murise na? Etu bisari ase toh moi jun. Yate kunba jaga toh olop bishi paile toh olop dangor dangor khan na etu lobo. Iman nai toh. Yate olop ase. Yate olop ase, hoile bi etu toh iman dangor nai. Etu khan na. Etu olop solop ase. Hoile bi olop niche te paile bishi bhal hobo laga ase. Etu moi la ma pra opor te ase naki, bishi ase koi thaka toh. Etu kitiaba bishi thake toh. Ase dei. Etu khan etu komti ase. Olop bishi pabo lage. Moi jun toh bisari bisari kena komti ase toh, iman napai toh. Olop age te jabo lagibo. Olop age te jabo. Olop age te jai ka. Chutu chutu ase. Yate toh bishi ase hoile bi na. Chutu chutu khan ase. Etu pathor ula la jaga, etu par hoi kena ase, ghor pra etu jaga te pongchi jaise. Hoile bi etu ki koise, etu jaga te nohoi, khora bi goi ase. Aru bi khorai kena, etu niche te jai kena, bisari bi goi ase. Jai kena aru sabo de. Etu napa hoise. Ma pra koa toh, etu mati gira jaga, mati gira jaga hoile toh, moi bhabna hisab te mati te etu jaga giri na ase na. Tai koi ase toh jabi, Yaling age te toh koise, etu Yaling par hoi kena koise. Etia koise, etu Yaling par nohoi kena, etu mati gira jaga la niche te sabi, etu bamboo bishi thakibo, etu niche te bishi dikhi jabo ase. Etu pra, etu bisari bole jai ase. Etu jaga pra shuru bisari bole moi jun de. Olop niche te jabi. Khilibo, khilibo aji toh. Niche side te koa toh, kut jaga la niche side te koi ase. Ekbar tu jai kena thik se lui kena aiso. Mati gira side te etu hobo. Etu ase. Kuntu jaga te ase? Etu bhal para location koi dile bhal toh na. Niche side mati gira side te koile toh. Niche side te kuntu side te na buji toh na. Andaz se koile jane bole nohoi na. Etu jaga te toh mati gira jaga ase. No. Mati gira jaga toh koise. Mati gira toh etu jaga ase. Bamboo niche te bi bamboo khan bi ase koise. Oh, bamboo! Etu hi ase. Mati gira jaga toh. Etu nohobo, etu nohobo. Moi hisab te olop age side te hobo. Moi upor side te ekbar bisari sabo. Etia toh Dimapur la bus, night super. Night super khan jai ase toh. Etu ma para koa toh etu mati gira jaga, etu mati gira jaga para koi ase hoile bi. Kot jaga te ase? Bisaribo. Aji toh napa tak bisaribo. Dikhai toh eman dur te ase. Etu jaga ekla nohoi kena etu etia la touch me not na. Etu Hongboi bosti. Hongboi bosti side na, Hongboi bosti side. Etu rasta te bi bishi thake de. Hoile mati gira jaga te. Etu bosti te cha laga te niche te mati giri na ase. Etu sai kena olop niche te bamboo khan bishi thakibo na koise. Tu bamboo hi bamboo ase, kineka janibo? Finally, etia te gari. Etu jaga te paise koi, eman osor te thaki kena, eman dur te jai kena aise. Sabi na, eman dur te jai kena aise. Ma para thik location kobole para nai toh. Etia ghor te phone kuri, chokra ke phone kurisile. Etu jaga te thik pai kena ase de, dikhise? Etu jaga para etu ase de. Etu jaga koi ase de. Bishi ase yate. Yate para uthabo lagibo. Dikhise? Etu khan lobo lagibo. Time toh lagibo de etu lobole na. Etu koi ase toh. Bishi dikhi na rakhise. Kote etu koi ase toh. Etu sengabo de. Chokra bi kote jai ase? Etu by chance karne na, etu by chance karne aman mon de, kunba la bosti bosti, eni rasta khan ke judi etu apni etu touch me not to, etu pata khan to, eni, ki kobo, ase koile to, ase koile toh apni khan koi dibi de, etu jaga te bi dikhi ase, etu jaga te bi dikhi ase koi kena na. Etu kunba la jaga te toh etu etia olop time poncha nai, etia summer ahise koile toh etia June, July ponchise koile toh borta mane ghas nisna ulai de tai toh. Mane etu kati kati lobo pare. Hoile bi etia toh mane iman summer aha nai toh, etu pra etia toh notun olop olop shuru hoi ase. Hoile bi olop olop hoile bi uthai uthai kena lobo de. Chokra toh kot jaise? Sabi toh sapna te senga nisna ase ba. Etu sabole na eneka dikhi toh na. Eneka dikhi hoile bi aru etu thura time te toh harai jai. Dikhi se? Harai jai pata khan na. Sabole eman bishi dikhi hoile bi aru thurile toh harai jai. Eneka ase. Toh etia cameraman nai. Lua kiman loise dikhai dibo. Bag toh phota hua nai. Bag toh phota hua nai. Eneka loi kena ase. Etu tu na, apni khan kali bosong dikhi ase koile tu knife khan na, chaku khan tu dhar loi jabi de. Pura hath te katai kata lagi kena ase. Etu khan sabi na, katai kata ase toh. Etu pra eneka singa time te na, kata khan bishi lage. Iman hi lobole parise de. Chalo. Lo. Etia moi jun ghorai jabo aru etu kineka khai apni khan ke. Ena khabo lage na khabo lage, ena etu la opor te bi apni khan ke update kuri dibo na. Jai kena etu gastric nimite etu kineka khabo lage na, etu apni khan ke etu bi bhal para dikhai dibo de. Etu kha la bi bhal para dikhai dibo apni khan ke na. To etia tu moi jun ghorai jabo, jai kena etia bike laga bearing aki side te aki la jaga te ki hala kuri ase, ngolok lak, ngolok lak, ngolok lak hala kuri ase. Moi hisab te bearing bia hoise naki? Kineka khabo lage etu apni khan ke, etu bi apni khan ke dikhai dibo de. Finally ghor te pongchi kena de, chelemchi te hali kena ase na, etu bhal para dholabo lage de. Etu dholai kena, etu tu sokai kena bi rakhibo pare de. Apni khan sokai kena bhal para bandi kena rakhibo lage. Ena kurna bishi nohoi kena olop olop etu tai laga soup banabo lage. Ena banai na khai. Etu banai kena kha bi dikhai dibo de apni khan ke de. Etu eneka katibo de. Ena kati kena, etia etu tu pani te olop bhijai kena, bishi nohoi kena, eneka thik pra, hath pra molai kena, tai laga pani tu olai kena cup te etu khabole ase. Etu dikhai dibo, etu sabi. Hoile bi etu thik pra first te dholai dibo de. Etu tu apni ena kati kena sukabi. Ena kati kena bi sukai na rakhi. Bishi thaka khan tu sukai na rakhibo paribo. Aru etu tu fresh ena kha bi bishi bhal ase. Hoile bi sukai na kha bi bhal ase. Lo, ama khan tu bishi nathaka jaga ase, etu pra ama khan tu sukabole olaibo. Etu morning sam te etu thik pra etu cup te na, pani olop mix kurina thik pra etu tai jun molabo. Ekdom bhal pra molai dibo, etu tai la pani tu olabo. Etu tu cup te tu khabo. Moi etu bi dikhai dibo de, kineka molai aro kineka khai etu dikhai dibo. Etia sabi, hath pra eneka kuribo de, thik pra dholai kena bishi nolobi, olop olop eneka lobi de. Hath tu thik pra dholaibi. Ena hoina etia etu la pani tu cup te halibo, cup te hali kena pani logote khabo. Dikhi se, etia hath pra thik pra kiba kura pasot te tai la pani olabo karne eneka mix kurina dikhi ase na. Etu la pani, etu pani thik pra, etu ekdom kom kom thakibo etu la pani tu na. Etu tu tita hobo, eneka tenga hobo, eku nohoi de, eku kiba nai. Ola pani khabole ase. Etu tu sob tu na, kha khan tu manu pra koise koi kena, "Ai, etu tham tham khaile bhal hobo naki?" Eneka nohoi kena, biswas bi thakibo lage. Etu apni ki khai, pratna kuri kena khaile tu sob tu apni ke bemar bhal kuri dibo. Etu la apni laga biswas, apni biswas nathaki kena, biswas nathaki kena apni khai thakise koile toh ki khaile bi, kiman poisa dia la khaile bi apni ke bemar toh bhal nahobo. Toh hoile bi apni etu khan kha toh ekta biswas ekta, ai, bhal hobo toh koi kena khaise koile toh eni bhal hobole ase. Hoile bi apni eta moi apni khan ke shuru para koa nishina, etu kha toh apni khan morning sam, morning sam bhat na kha ke de, morning te uthi kena na khabo lage. Etu khaile gastric toh olop aram hoi jai kena, ekdam dangor biswas ekta thaka para eman dur te jai kena apni khan ke dikhai kena eneka berai thaki kena pai kena moi ani kena etia etu khabole kuri ase toh. Kile last time kha time te toh olop aram hoi thakise. Hoile bi ma para Dimapur te loi kena jai ase. didi la mota bi gastric ase koi kena tai ke khilabo karne loi jaise. Tai bi khai kena aram hoi ase koi ase. To tai ke bi, didi la mota ke bi etu kochu, etu pra Mon pra loi ja, etu kochu khai kena bishi ola ase koise to. To tai ke to etu khilai kena etia olop aram hoi ase. Enaka koi ase. Kunba khan khai kena bhal hoi ase koi ase de. Etu sob to biswas laga opor te ase. Etu pra first apni khan etu khabole pratna kurna khabi. To pratna kurbo moi de. To chalo, te. Etu na, kha toh mitha ase, tenga ase, tita ase, eku nai de, hoile bi olop toh gundai de. Pata howa pra na, pata howa pra olop toh gundai, hoile bi apni khan toh kha toh morning toh uthi kena khabo lage, aro rati te apni khan, rati te aman bhat khan sob khai kena etia toh manu humabole ase na, etia toh humabole ase, etia toh eku nakhabole ase bole, etu time te apni khan khai kena humai jabole toh apni khan eni ek hapta nishina khaise bole na, apni la gastric toh na harabole ase. Hoile bi aman chari di toh, kila hoile bi gastric bhal hoise koi na, moi age te koa nishina, moi jabole time te koa nishina, kha lua toh tenga khai de, tita khai de, pas tenga khai de, akhoni khai de, kochu khai de, enika kha lua kha pra main toh moikhan ke aro gastric toh olai. Nohoile bi etu khan nishina ke apni, "Ai, etu khan toh nakhabo," koina etu khan nakhai kena, mane, etia toh thik kha lua bi olop ekta hisab ekta pra khai kena, dawai khan khai ase koile toh, etu toh bhal hobole ase gastric toh. Aro gastric toh na, aman thapni enaka bhabna nokoribo de. Etu main gastric bishi ola khan toh na, moribole bi chance ase. Etu pra gastric toh dhamali bhabna nokoribo lage. Para tak toh video share kuri dibi. Moi nishina dukh pa khan bishi manu thakibo gastric bemar hoi kena. Etu apni khan bi joldi bhal hobole karne. To chalo, next aro log kuribo.